So, ito na yung portfolio, no? Na bago. And then, iba tayo ng pages dito. So, Noe Guzman. Hindi ko malabas. Ito nga tayo. Add an existing Facebook page. Noe Guzman. Yan. Next, yan. Noe Guzman, yan. Next. Yun. I agree. Yan, I agree. Add page and Instagram. Lagi may Facebook na. Ayan. Ayan. Okay na. Loading na siya. Tingnan natin. Yun. Page added successfully. Done. Ayan na, mami. Okay na. As add account naman ngayon, gawa tayo ng add account. So, create a new add account. So, anong pangalan nito? Click add account. Click Noe. Click Noe. And click Noe. And click Noe. Okay. And then, click Noe. And then, GMT plus 8 yan. US dollars. Manila na Philippines, PHP ang currency yan. Asia, Manila, yan. And then Philippine peso. Ano kaya? Noe, ano na lang? Vietnamix. Vietnamix. GMT plus 8, PHP, okay, next. And then my business. Okay. Noe Guzman, I agree. Create add account. May ko ng add account. Ngayon, maglalagay tayo ngayon ng budget. Add payment info, ayan. Ayan, Philippine peso. GMT plus 8. And next. Ayan, dito may lalabas sa Gcash. Yun know, may Gcash yun. Wala kang utang, wala kang credit. Ayan. Tinaka ko, pwede 500. Ay, 5. Ayan, mami, 500. Pwede yata 500 lang. Kano pag gusto mong ilagay mo na? 1,000? Sige. 1,000, no? Ay, hindi nga yung susunod. Mas ka ng QR dyan. Yung phone ko. Load natin. Ayan na. Open Gcash. Ayan, so open Gcash. Ayan. Ayan na. Scan QR na. Scan QR. Scan natin yung QR. Ayan. So, load natin yan. Ayan. Ayan. Pay 1,000. Ayan, okay na. Return to merchant. Yan, meron ng budget yung ano mo, yung ad account mo. Yan, done. So, halimbawa, nag-ano ka, nag-ads manager ka. Sample lang. Billing and payments. Ayun, may isang 1,000. May isang 1,000.
Okay? So yun, meron na siyang funds. So pwede nang mag-try na mag-run ng ano. Subukan natin mami ha. Create. Let's say, account info. You need to confirm a few details about your account before you can publish an ad. You can either go to account overview to confirm this info before you start creating or do this later. Go to account overview. Okay, nito. Ano ba ano? Confirm. Page is required to run ads. It will appear in your ads as the brand or business you're promoting. You have access to one or more pages. You choose from your full list of pages later. Yan. Confirm. Yan. Tapos add phone number. Add phone number, mami. Kailangan natin yung ano. Yan. May code na yan rito Philippines. Select Philippines. Yan. Philippines. Sana. Philippines plus 3. Ay, 953 ano? Sino 953? 733-0791 ba? Tama ba? 733-0791. Tama, no? Tapos preferred language, English, okay. Tama, no? Preferred language, English. Kasi wala nang Pilipino dyan. Okay. Then, 0953-733-0791. Next. May code yan. Text message. Next. Text me now. Ayan na, meron ng text number. 401738. Submit. Ayan, okay na, done. Ayan na, kompleto na. Ayan, pwede na tayo mag-run ng ads. Continue. Ayan na, pwede na. So, sa sunod, kapag naka-ready na lahat, yung video, yung ad copy, yung headline, yan, saka tayo mag-run talaga ng ads na. So, dito sa may events manager, ay sa business settings, all tools, business settings. Okay. Ayan. So, dito, ang gagawin natin ay dito tayo sa data sources. Yan, pixels, and then view datasets. Yan. And then add. Yan, add dataset. Ayan. So, since nag-umpisa pa lang, huwag na muna tayo mag-API kasi medyo advanced siya. At dito, Nori SAS. Yan. Pang Super Affiliate System Promotion. Kaya SAS. Yan. Then, click Create. Ayun, meron na siyang unang pixel. Ito ang unang pixel mo, mami. This is your first pixel. Assign people. Okay, sige. O di, ito na lang yan. Then, use event dataset, then full control. And assign people, yan. Mamita de Guzman talaga. Yun talaga siya. Yan. So, done. Then, connect asset. Connect asset. Connect asset. Nori Quicknomics na ad account. Add. Yan, done. Ayan na. Okay na, meron ng pixel. Pwede nang i-connect yan dun sa landing page mo dun sa sa Quicknomics Super Affiliate Promotion. Dun sa landing page mo, pwede na siyang i-set up, connect. Pwede na.